Tiprasa hukumu mukumuno kwthang narwgwi toninani bagwi songchajakmani Tripura Tribal Folk Music College taklai bai philchinwi bisi mosonkha. Hohom dodom rwchapmung mwsamung jaduni khorang sumui dangdu bai bisi chinwi kamani panda songchajakha 23 September talni 3 salmari Khumulwng Nuai Hall nogo. Panda chengsawi rinai wngwi manjakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, narwai okra wngwi manjakha Chariphang okra Purno Chandra Jamatia, borokno karwibo manjakha EM Chittaranjan Debbarma, EM Komol Koloi, EM Rajesh Tripura khobwi kubuni adongrok. Chati mwswngwi panda mwchangwi rikha manjaknai nograirok. Kok narwkna thangthani manjaknai nograirok Kokborok hukumu mukumu rwchapmungni sirik tabuksak joratwi bwswk hamkrai wngkha eba swde swnamjakha, swngmung tisakha tei tangwi swnamjaya tamo khlaina nang aborokbo kok cherlaikha. Tiprasa hukumu mukumuni bagwi motha eba swrwng nok swnamjak phano swrwngmungni bagwi tabuksak joratwi sirik swnamjakya wngma bai hamkrai bahai khe wngnai obo hairok kok sawi khwnarikha. Takhuk tei bukhuk sa ang le tabuk phano chini oro ADC ni Tripura Tribal hinjaknai, Tiprasa Folk Music College hinjaknai, ba chini hukumu mukumu o tabuk sujra chwng mwsalai rwchaplai, aro thang di, aro phai di, aro mwsai laio, aro mamita lebang mwsalaio. Kintu joto chwng swkangwi tongo, toto chini bisingo kaisa conflict phaio. A conflict rokno chwng kisa dur ma khainai, chwng ma yakaknai. Romdi, tini Folk Music College ADC ni lebang mwsamung bai TRI, Tribal Research Institute ni aroni Folk Music College ni lebang mwsamung tang bagwi miliya wngna kwlai. Aroni Goria bai oroni Goria tang bagwi pherlaina kwlai. Aroni mamita mwsamung bai oroni mamita mwsamung tang bagwi pherlaina kwlai. Why so difference? What is the problem? Tamoni bagwi pherlaina nang? Yes, modern wngwi, modern ni flavor nai mano. Nwng kaham khe mwsamani presentation khai mano, kintu hai hwnwi kisu kisu tongo, jeta ang nukmani onek kwbangmano pherjak mwsamung. Abo bahai khe wngwi tong. Tongmungno jodi chini, ei, chwng national award mankha, state award mankha, ei chwng iko tasino chini takhuk borom gwnang Honorable Rajesh Tripura sai thangkha, chwng Brazil ni culture no twi Tripura o Khumulwngo chwng tabuk Brazil Cultural Festival khainani thangwi tongo November o. Even our student will be sent, norokno bo rohornai chwng international passport khai norokni culture no bo chwng Brazil o phunugwi nai. Obo hai chini bisingo kok wng lai kha. Kintu obo, yes, national, international o thangnai. Kintu chini bisingo si culture indifference. Chini bisingo se mamita mwsamani pherlaio, lebang mwsamani pherlaio, Goria mwsamani pherlai tongo. Abo bahai khe wngkha, aboni bagwino my suggestion is that, ani suggestion hwnkhe chwng o 2009 bisini simi Tripura, Tiprasa Folk Music College khaimani pore how many Sorolipi swnamkha chwng rwchapmungni, Jadu Kolijani. Sarenda tamani sorolipi sida swnamjakkha. Chini Jadu Kolija rwchapphuru bo sorolipi bai chwng note bai sarenda tamna aboni ongko de swnamjakkha, boi de swnamjakkha, nasi de anyone? Tolo tongora kebo sai man, students of Folk Music College, anyone, can you say? Kwrwi. Why? Tamoni bagwi tabuk sujra swnamjakya. Same. Chini Riyang dophani hojagri bo haino. Satya Ranjan nung hwnable, Satya Ranjan Riyang na Satya Ram Riyang? Bono tamo puruskar rwjakha norok jotono saimano, national ni rashtrapati ni yakni puruskar rwjakha. Hojagiri ni academy khulukjakha. Tabuk porjonto Swarolipi lama si swnamlai bai sailai si maya kho, Hojagiri mwsamung bahai khe mwsanai, rwchapmung bahai khe mwsanai, aboni mane note si kwrwi kho. Chini culture, chini tradition no twiwi nangmani kwbangma sai thangbaikha. Chwng je borok sai thangmani no bahai khe execute khainai, omono chwng uansuk laini nangnai. Ani khe chwng buini culture, buini tradition, buini sinimung, buini hukumu mukumu rokno hinkhe chwng daitino adopt khai nao. Adopt khai namani bagwi chwng chini sinimung, hukumu mukumu tabuk kwmawi tongo. Tini bai phil 12 achaima salo chini Folk Music College ni history chini principal in charge ni khuktwi khna laikha. Chini o history chini laibuma 12 bosoro belai ni agok kha. Haiphano chwng aswk bai limitation mane satisfaction wngjagwi chaya. Chini naharmung aswgo bathagwi chaya. Chwng chini Tiprasani mwkhangno chwng chwngsarwnani bagwi chini culture ni bisingtwi, chini rwchapmung, mwsamung, musuimung ni bisingtwi, tangmani bisingtwi chwng sinijagwi mano. Chini okra sai kwlangkha, nini S D Burman, R D Burman, chini world ni famous nini musician si. Kebo sai maya baire ni borok rok hoito chini Tiprasa ni bising ni hwnwi. Tani khe chwngbo proudly bono popularize khaiya, chwngbo sai khna rwya, omo chini bongso, chini generation si. Chini Tiprasa ni khoroksa borok si hwnwi chwngbo chini generation tongnai rokno sai khna rwya. Hani bagwi kwbangma actor, actress chini Tiprasa ni bisingo achaikha, Bollywood rogo bo sokjak tongo, nirok teibo sai mano. Nini tabok Riya Sen, Raima Sen, Sen wng paibai laha. Tophano borok bo chini bongso. Bumani title swiwi thang paiha, kintu bo chini bongso. Bono bo chwng popular khaini nangnai tei chwng proudly chwng gosei nathai. Omo chini bongso hwnwi gosei thai. Hani bagwino chini culture no chwng teibo popular khainani hinkhe teibo bo bai chwng chini career no swnamnai hi uansuknani hinkhe first o chwng chini government, chini ADC haphang bobo step nani nango. Agi je lai thangnai sorkar rok, state government nini songsai kwlangna ha haino. Songsamani borok kok ya. Chwng kwbangma organization, kwbangma motha, kwbangma unity ni kaisa association chwng swnamlaio. Kintu bono bahai khe tikirwi tongnai ba bono bahai khe teibo kuchugo karonai, boni bagwi samung tangnani hinkhe onek kothin. Tabok chini Folk Music College ni obostha. Nini principal kwrwi, principal in charge rwui ma tongo. Nini faculty ni bebostha kwrwi, rang kwrwi. Omo hai khe cholai tongjago. Chwng onek bar chini oroni Doctor Surot Debbarma bai chwng kok ma salaikha, ani office o thangwi, ani chamber o thangwi kwbangma je oroni staff rok bai kok salaio, oroni student rok bai kok salaio, pass out student rok bai kok salaio. Bahai khe chwng teibo chini faculty development khai manai, improve khai manai. Omono twi chwng onek bar discussion ma khailaikha. Boni solution tabok bo chwng maya kho. Hai phano chwng bwkha baiyaui bwskango bahai khe agoknai. Jotoni cooperation bai chwng agoglaini nangnai. Pandao Tripura Tribal Folk Music College ni rwngswrwngnairok Tiprasa hukumu mukumu kanmung chumung mwsamung rwchapmung bai panda mwchang rwma karwibo kubuni dophani kothok hai kubuni mwsamung bai bo panda mwchang rwi rikha. Phainai salo Tiprasa hukumu mukumu rwchapmung mwsamung swrwngmungni bagwi swirik bai swrapna sep manthun obono khakamung imang nukha dophani lukurok.